Morning, brothers and sisters in Christ. Welcome back to our online service. How many of you already merentas negeri? Okay, always remember follow SOP, social distance, mask all the time, sanitize wherever you can, sanitize your hands, and always ask God to protect you wherever you go. Huh? Okay, before we start, let's just turn our Bible to Psalms 27, verse 1 to 3. Okay, let's read together. The Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear? The Lord is the strength of my life. Of whom shall I be afraid? When the wicked came against me to eat up my flesh, my enemies and foes, they stumble and fail. Though an army may encamp against me, my heart shall not fear. Though war may rise against me, in this I will be confident. Amen. Okay, let's just commit this time before the Lord. Father Jesus, I thank you for gathering all of us in this manner, Lord Jesus. Though we are still meeting online, we pray, Lord Jesus, that may you continue to be in our midst, Lord Jesus. And Lord Jesus, as Psalms 27 mentioned, Lord Jesus, that we thank you, Lord Jesus, that whatever circumstances that we face, Lord Jesus, even if the whole world is against us, Lord Jesus, that we will not be feared, because you are with us, Lord Jesus. I pray, Lord Jesus, we want to claim this promise, Lord Jesus, that you always be on our side, Lord Jesus. You always there before us, Lord Jesus. And Lord, whatever battle we face, Lord Jesus, that the battle belongs to you, Lord Jesus, because you are in control, Lord Jesus. And we submit our life to you, we submit our everything to you, Lord Jesus. Can you use us for your glory? Can you use us for your kingdom, Lord Jesus? And as I commit, Lord Jesus, this Sunday morning to your hands, Lord Jesus, may your presence be with us, and as we praise and worship you, may our praise and worship be pleasing to you. Just commit this service into your hands. In Jesus' name we pray. Amen. The battle belongs to our God. Amen. Let's sing this song. When all I see is the battle, you see my victory. When all I see is a mountain, you see a mountain. And as I walk through the shadows, your love surrounds me. There's nothing to fear now, for I am safe with you. So when I fight, so when I fight, I'll fight on my knees, with my hands lifted high. Oh God, the battle belongs to you, and every fear I lay at your feet. I'll sing through the night, oh God, the battle belongs to you. And if you are for me, who can be against me? For Jesus, there's nothing impossible for you. When all I see are the ashes, you see the beauty. Oh, when all I see is a cross, God, you see the empty tomb. So when I fight, I'll fight on my knees, with my hands lifted high. Oh God, the battle belongs to you, and every fear I lay at your feet, and I'll sing through the night. Oh God, the battle belongs to you. Nothing can stand against the power of our God. You shine in the shadow, you win every battle. Nothing can stand against the power of our God. Almighty, Almighty fortress, you go before us. Nothing can stand against the power of our God. You shine in the shadow, you win every battle. Nothing can stand against the power of our God. Almighty fortress, you go before us. Nothing can stand against the power of our God. You shine in the shadow, you win every battle. Nothing can stand against the power of our God. So when I fight on my knees with my hands lifted high. Oh God, the battle belongs to you, and every fear I lay at your feet, and I'll sing through the night. Oh God, the battle belongs to you. When I fight, I'll fight on my knees with my hands lifted high. No, God, the battle belongs to you, and every fear I lay at your feet, and I'll sing through the night. Oh God, the battle belongs to you. Oh, the battle belongs to our God. Let's just give him all the glory. Hallelujah. Kau gunung batuku dan kau kota bentengku, tak akan ku ragu. Kau menjamin hidupku, kau keselamatanku dan kau yang membelaku, tak akan ku takut. Kuasamu di dalamku, walau badai menerpa di dalam hidupku ini, namun tanganmu Tuhan mengangkatku tinggi. Kau Tuhan yang benar, tak pernah tinggalkan, dahulu sekarang selamanya, janjimu tak berubah. Kau Alfa dan Omega, awal dan akhir, semesta alam memuja Engkau Tuhan yang benar. Haleluya. Oh. Kau gunung batuku dan kau kota bentengku, tak akan ku ragu. Kau menjamin hidupku, kau keselamatanku dan kau yang membelaku, tak akan ku ragu. Kuasamu di dalamku, walau badai menerpa di dalam hidupku ini, namun tanganmu Tuhan mengangkatku tinggi. Kau Tuhan yang benar, tak pernah tinggalkan, dahulu sekarang selamanya, janjimu tak berubah. Kau Alfa dan Omega, awal dan terakhir, semesta alam memuja Engkau Tuhan yang benar. Oh, Let's just worship Him, let's just praise Him. Oh, Rabba, Badai menerpa di dalam hidupku ini, namun tanganmu, Tuhan, mengangkatku tinggi. Kau Tuhan yang benar, tak pernah tinggalkan. Dahulu, sekarang, selamanya, janjimu tak berubah. Kau Alfa dan Omega, awal dan akhir. Semesta alam memuja, semesta alam memuja, semesta alam memuja. Engkau Tuhan yang benar. Oh, Jesus, Jesus. Oh, hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Tuhan, kita lebih dari pemenang. Kita lebih dari pemenang. Amin. Let's sing it. Lebih dari pemenang dalam segala perkara. Iblis telah dikalahkan oleh kuasa darahnya. Jika Allah di pihak kita, siapa dapat melawan? Kita lebih dari pemenang. Haleluya. Kibarkanlah panjinya, Yesus Raja segala raja. Haleluya. Bangkitlah gerejanya, kita lebih, lebih dari pemenang. Haleluya. Kita lebih Lebih dari pemenang dalam segala perkara. Iblis telah dikalahkan oleh kuasa darahnya. Jika Allah di pihak kita, siapa dapat melawan? Kita lebih dari pemenang. Haleluya. Kibarkanlah panjinya, Yesus Raja segala raja. Haleluya. Bangkitlah gerejanya, kita lebih, lebih dari pemenang. Kita lebih dari pemenang. Amin. Come on, church, let's declare it like we mean it. Lebih dari pemenang, kita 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 lebih dari pemenang. Jika Allah di pihak kita, siapa dapat melawan? Kita lebih dari pemenang. Haleluya. Kibarkanlah panjinya, Yesus Raja segala. Oh, haleluya. Bangkitlah gerejanya, kita lebih, lebih dari pemenang. Kita lebih, lebih dari pemenang. Kita lebih, kita lebih, lebih dari pemenang. Haleluya. Thank you, Lord Jesus. Kita lebih dari pemenang. Yes, Lord Jesus. Lord, as we prepare our hearts to worship you in this place, may continue to be with us, Lord Jesus. Thank you, Lord. Pengasih Tuhan Tuhan. Pengasih Nuan Tuhan, baka air. sungai nguluka aku ngagai jalai pulai. Nama Nuan Tuhan meri aku pengerai nyentuka ai mataku labuh keberai. Ku muji Nuan, ku nyembah Nuan. Pengasih Nuan Tuhan majak ngerembai. Ku muji Nuan, ku nyembah Nuan. Pengasih Nuan Tuhan majak datai. Pengasih Nuan Tuhan baka ai sungai nguluka aku ngagai jalai pulai. Nama Nuan Tuhan meri aku pengerai nyentuka ai mataku labuh keberai. Ku muji Nuan, ku nyembah Nuan. Pengasih Nuan Tuhan majak ngerembai. Ku muji Nuan, ku nyembah Nuan. Pengasih Nuan Tuhan majak datai. Ku muji Nuan, ku nyembah Nuan. Pengasih Nuan Tuhan majak ngerembai. Ku muji Nuan, ku nyembah Nuan. Pengasih Nuan Tuhan majak datai. Ku muji Nuan, ku nyembah Nuan. Pengasih Nuan Tuhan majak ngerembai. Ku muji Nuan, ku nyembah Nuan. Pengasih Nuan Tuhan majak datai. Pengasih Nuan Tuhan majak datai. Pengasih Nuan Tuhan majak datai. Oh Jesus. Jujur kadang ku tak sanggup menghadapi semua bebanku, menantikan jawaban, menolak untuk menyerah. Ku tahu kau Tuhan yang sanggup menolong dalam sesakku. Namun meskipun kau belum, ku kan tetap menyembahmu. Ku kan bernyanyi sampai jiwaku percaya, sampai hatiku mendengar lagu pengharapan. Ku kan berserah, ku tahu aku tak sendiri. Yakin kau mengasihiku, bahkan di dalam api pun ku kan menyembahmu. Oh Jesus, jujur kadang aku lalai bersandar pada kekuatanmu. Di dalam kelemahanku sempurnalah kuasamu. Imanku memegang janjimu, ku tahu kau selalu bersamaku dalam setiap perkaraku. Kaulah damai tenangku. Ku kan bernyanyi sampai jiwaku percaya. Haleluya Jesus. Sampai hatiku mendengar lagu pengharapan. Ku kan berserah, ku tahu aku tak sendiri. Ku yakin kau mengasihiku, bahkan di dalam api pun ku kan menyembahmu. Oh. Just let us lift our hands. Oh Jesus. Oh, Rabadadashi, Rabadadashi. Oh, we praise you, Lord Jesus. Oh. Ku kan bernyanyi sampai jiwaku percaya, sampai hatiku mendengar lagu pengharapan. Ku kan berserah, ku tahu aku tak sendiri. Ku yakin kau mengasihiku, bahkan di dalam api pun ku kan menyembahmu. Bahkan di dalam api pun ku kan menyembahmu. Oh Jesus, forever we will sing. Hallelujah. Oh, Rabadashi, Rabadashi. Thank you, Lord Jesus. Worship you, Lord Jesus. How I long to breathe the air of heaven, where pain is gone and mercy fills the streets, to look upon the The one who bled to save me and walk with me for all eternity. There will be a day when all will bow before Him. There will be a day when death will be no more. Standing face to face with He who died and rose again. Holy, holy is the Lord. And every prayer we pray in desperation, the songs of faith we sang through doubt and fear. And in the end, we see that it was worth it when He returns to wipe away our tears. There will be a day when all will bow before Him. There will be a day when death will be no more. Standing face to face with He who died and rose again. Holy, holy is the Lord. And on that day, we join the resurrection and stand beside the heroes of the faith. With one voice, 1,000 generations sing, worthy is the Lamb who was slain. And on that day we join the resurrection and stand beside the heroes of the faith. And with one voice, 1,000 generations sing, worthy is the Lamb who was slain. Forever He shall reign. So let it be today we shout the hymn of heaven. With angels and the saints, we raise a mighty roll. Glory to our God, who gave us life beyond the grave. Holy, holy is the Lord. So let it be today we shout the hymn of heaven. With angels and the saints, we raise the mighty roar. Glory to our God, who gave us life beyond the grave. Holy, holy is the Lord. Holy, holy is the Lord. Holy, holy is the Lord. Yes, Lord Jesus, holy, holy, holy are you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus, for your presence, Lord Jesus. Thank you for this time of worship, Lord. And Lord Jesus, just commit the rest of the service into your hands, Lord Jesus. Use Pastor, Lord. Use him as your instrument, Lord, to share your word, Lord Jesus. And I pray, Lord Jesus, for every one of us this morning, may you bless us, Lord Jesus. And just commit, Lord Jesus, the rest of the service into your hands. In Jesus' name we pray. Amen. Shalom, selamat pagi menyadi dalam Tuhan. Terima kasih menyadi kita Jesse tedah ngiring kita dalam puji enggau sembah. Morning, brothers and sisters in Christ. It's good to be back. Amat andal ati kita ulih betemu sehari tu hari Minggu kita sama datai muji enggau nyembah Tuhan. So before we proceed further, sebedau kita terus ke sembiang kita pagi tu, aram kita sama besampi. Let us pray together. Heavenly Father, Lord, we want to thank you for the many blessings that you have showered upon all of us over the week. Thank you, Jesus, for this time of worship. And as we listen to your words, Lord, we pray that your Holy Spirit will guide us. Apai, kami berterima kasih ke semua pemain, semua pemanah, berkat, jaga intu nuan sepanjang minggu tu sampai ke kami sehari tu oleh datai, oleh begempuru muji nyembah nuan. Kami bersampi ngambil ke Roh Kudus ngiring kami. And I commit myself unto you, Lord. I pray that your Holy Spirit will guide me as I share your words with my fellow brothers and sisters. Apai, awak ke Roh Kudus nuan mega ngiring aku lebuh aku berkunsi ke jaku nuan ngau bala menyadi ke bisi ngau sembiang pagi tu, Apai. Terima kasih, Tuhan. Dalam nama Jesus kami semua dah sampai. Amin. Haleluya. Puji Tuhan. Jadi sehari tu, today I will share something about fruits. Pagi tu aku deka berkongsi pasal buah, okay? Which is taken, the theme for today is taken from Hebrew chapter 13 verse 15. Ke diambil dari Ibrani bagi 13 ayat 15 baka ke bisi ba screen kita nya. Ianya, "What is the fruits of your lips?" Nama buah ari mulut nuan. Okay, all this while we have learned about the fruits of the Spirit, of the Holy Spirit, okay? Sembilan buah Roh Kudus, okay? And the Bible says that we need to produce fruits. Bup Kudus mega madah ke kita yang datang dan hasil ke buah. Okay, so we understand that fruits is very important. Today we are going to learn about the fruits of our lips. Buah ari mulut kita, nama te ke pansut ari mulut kita, jaku kita. Okay, this is very important. So let us give this time, one hour or so, to learn what is the fruits of our lips. Okay. In John chapter 15, verse 16, the Bible says, "You did not choose me, but I chose you and appointed you so that you might go and bear fruit, fruit that will last, and so that whatever you ask in my name, the Father will give you." John 15 ayat 16 sebut bunyi tu, ukai kita ke milih aku, tang aku ke milih kita lalu ngasuh kita berjalai lalu berbuah lebat. Buah ti tan nya baru apai deka meri ngagai kita sebarang utai ti dipinta kita ari ya dalam nama aku. So bearing fruit is very, very important in order for us to be able to move forward. Jadi ngasil ke buah tu siti perkara ti berguna amat. Not only just an ordinary fruits, but the fruits that will last. Bukan semina buah ti Bekenya aja, buah ti nadai kualiti, tang buah ti bisi kualiti ti oleh tan lama, okay? Now, the Bible is very clear that if we want to continue to prosper, to be a blessing to others, the fruits that we bear must continue and continue and continue. Okay? Buah ke atau ke hasil ke pansut dari kita nya ukai setahun aja, ukai 2 tahun aja, tang ianya tadi berbuah berlama-lama. It will continue to bear fruits. Okay? Not seasonal. Tak kena ke musim siti musim ya berbuah lebat, musim ti bukai ya nak berbuah lebat. Okay? Now let us go to Hebrew 13 verse 15. This is the main theme for today. Through Jesus, therefore, let us continually offer to God a sacrifice of praise, the fruits of lips that openly profess His name. Now, this is the theme for today. Nya alai ulihnya aram kita seruran meri puji ngagai Allah Taala nyadi ke piring kita ianya piring ti diberi kita ngena mulut ti ngaku ya Tuhan. So my brothers and sisters in Christ, if we go deeper into this verse of Hebrew chapter 13 verse 15, the Bible says, "Through Jesus, therefore, let us continually offer to God a sacrifice of praise." Nengah Tuhan Jesus kita diperansang ngambi ke kita terus menerus, okay? Aram kita seruran. That mean it is a continuous kind of things that we need to do. It is not seasonal, not yearly, not monthly, but it is an ongoing process, okay? When we offer God a sacrifice of praise, Lebuh kita meri puji terima kasih ngagai Tuhan, ia nyadi piring ti diberi kita ngena mulut. We use our lips to offer praises to God, to worship God. So the fruit of our lips is our praises to God. Amin. Nya alai buah ari mulut kita. Utai ke pansut ari mulut kita nya meh puji sembah kita ngagai Allah Taala. Amin. So this one we need to understand. What comes out from our lips, nama te ke pansut ari mulut kita, okay, is a sacrifice of praise to God. Nama te ke pansut ari mulut kita nya nyadi piring kita ngagai Allah Taala. So like when we present our offering to God, or the Levites, when they prepare the offering, they must make sure that the offering is the best offering. Jadi lebuah bangsa Levi tu tadi sidak kenyaga rumah sembiang tadi, lebuah sidak nyedia ke pemeri ngagai Tuhan, dia pemerinya ti nak tahu nak pemeri ti pemaduk manah. Okay, so my brothers and sisters in Christ, listen carefully. What we speak, what we utter from our mouth when we praise God, it must be the best offering, sacrifice that we can give to God. Nya lebuh kita muji nyembah Tuhan, lebuh kita ngusai ke Tuhan, lebuh kita meri terima kasih ngagai Tuhan, it must be the best offering that we give to God. Amen. Nya meh tadi puji sembah pemeri kita ngagai Tuhan ti pemaduk manah. That is the fruits of our lips. Amen. Nya meh buah ke dihasil ke ari mulut kita ti meri terima kasih ngagai Tuhan tau ke ngenjuk piring kudus ngagai Tuhan. Amen. So now we can understand that the fruit is not only talking about the fruits of the trees or the fruits of the Holy Spirit, but it also speaks about the fruits of our lips, what we utter to people, what we say to people. Amen. Nya alai beguna amat menyadi saritu, this morning the Bible is teaching us to be very, very, very careful with what we utter with our mouth. Okay? Jadi Bup Kudus, jaku Tuhan saritu ngajar kita ngasuh kita berjimat-jimat, berhati-hati lebuh kita maksud ke leka jaku ngagai orang ti berserimai pendiau ngau kita. Even more important, when we utter words, when we worship God, when we praise God, it must be the best utterance of words that we can offer to God, or even what we say to our brothers and sisters, to our wife, to our husband, to our children. Make sure that what we spoke is not something that is damageable or it can create problems to other people. It must be something that is positive, something that can encourage others. Amen. Awak kia nyadi siti utai ti ulih meransang orang bukai. Now let us go to Psalm 63 verse number 28. Listen carefully, my brothers and sisters. Dengar manah-manah tu. "Because your love is better than life, my lips will glorify you." Pengerindu nuan, nya pengerindu Allah Taala ti meruan belama ya, endang manah agi ari penghidup nya alai. Aku deka muji nuan. Because of your love is so great, because of your love is more than anything else, my lips will glorify you. Haleluya. Laban pengerindu Allah Taala, pengasih Allah Taala ti cukup manah, kita deka muji Tuhan ngena mulut kita. Amen. So my brothers and sisters in Christ, if there is anything or any kind of blessing or good things that is happening in our life, and we know that all those things is from God, we must honor Him. We must thank Him. The thanking and the honoring that is from our mouth is the fruits of our lips. Amen. Nya buah ke pansut ari mulut nuan menyadi dalam Tuhan. So we need to be very careful. Okay, berhati-hati ngau utai ke disebut kita because that fruits is the fruits of your lips. If we say something bad, then the fruits of your lips is bad. If we say something good, encourage others, that is a good kind of fruits that comes out from our lips. Amen. Menyadi ke dikerindu dalam nama Tuhan Jesus Kristus. Jaku Tuhan seterusnya ba Isaiah 57 ayat 19. In Isaiah 57 verse 19. Now listen carefully. Manah mai jaku Tuhan tu? So that is why today I want to share this very interesting topic, the fruits of our lips. In Isaiah 57 verse 19, the Bible says, "I create the fruits of the lips. Peace, peace to him who is far off and to him who is near, says the Lord, and I will heal him." Dalam jaku Iban, aku, which is God, meri pemaik. Meri pemaik artinya utai ke pansut ari mulut Tuhan ngagai semua orang ke semak dengan orang ke jauh aku. Aku deka ngerai ke nembiak aku. So God is telling us, my brothers and sisters in Christ, God is creating the fruits of His lip. Diatu kita belajar ke nama utai ke pansut ari mulut Tuhan. Just now we learn about what comes out from our lips, the fruits of our lips. Now we are talking about the fruits of the lips of God. Buah ke pansut ari jaku Tuhan ia nyebut, "Peace, peace to him who is far off and to him who is near." God is telling us, "I am giving you peace." He is uttering the words of peace to all of us. Isn't that good, my brothers and sisters in Christ? Enda ke nya utai ti manah? Lebuh Tuhan madah ngagai kita, ia deka meri pemaik ngagai semua kita. Baik ke kita nya tadi jauh ari ia, tau ke semak ari ia, Tuhan seruran meri berkat, nyebut jaku berkat ngagai kita semua. Now, brothers and sisters in Christ, as we listen to the word of God, tell the person sitting next to you, to your left or to your right, tell them, "You are blessed." Nuan diberkat ke Tuhan. God will bless you. Tuhan deka merkat ke nuan. Say something good to them, the fruits of your lips. Utter the good things that comes out from your lips. Bless others. Amin. Berkat ke anak nuan, berkat ke bini nuan. Ti orang bukai bisi ngau kita pagi tu berkat, sebut jaku berkat, the fruits of your lip. Say something good, say something nice. Amin. Jadi nya mai utai ke dikerindu ke Tuhan. Hallelujah. When God see His children uttering the fruits of their lips, something that bless others. Hallelujah. Tuhan kita amat-amat andal ati. He is very, very happy to see that what comes out from our mouth, the fruits of our lips, is a blessing to other people. Hallelujah. Now, remember what happened in the Eden, in the Garden of Eden. Kita tentu ingat ke nama utai ke nyadi ba kebun Eden. Eh? I will read from Genesis chapter 3 verse 1 to 4. This is very interesting and very important. Okay. Ba pemungkal bagi 3 ayat 1 hingga 4, I will read in English first. "Now the serpent was more crafty than any of the wild animals the Lord God had made." Next verse, very important. "He said to the woman," the serpent said to the woman, he said to the woman, "Did God really say you must not eat from any tree in the garden?" The woman said to the serpent, 'We may eat fruit from the trees in the garden, but God did say you must not eat fruit from the tree that is in the middle of the garden, and you must not touch it, or you will die.'" So, this woman, Eve, knew very well the instruction, the fruits of the lips of God that instructed them not to touch, not to eat the fruit that is in the middle of the garden. Tuhan udah nyebut jaku, buah ari mulut Tuhan, buah ari jaku Tuhan udah diberi ngagai Eve. And Eve understand, ia nemu nama perintah Allah Ta'ala. But look at verse number 4. "You will not certainly die," the serpent said to the women. What can we learn here, my brothers and sisters in Christ? Serpent can talk. Demons can talk. The spirit of darkness can talk. So we must be very, very careful. Kita nak tahu nak berhati-hati. Ayat 1, nyadi ularnya jelu ti pintar lagi ari semua jelu bukai ti udah digaga Tuhan Allah Ta'ala. Ularnya lalu berjaku ngagai indu. Ular nemu berjaku in those days. The serpent can talk. Ular boleh berjaku. Kati amat Allah Ta'ala ndak nyagi seduai makai buah ari semua kayu di dalam kebun tu? Is it true that God doesn't want you to eat that fruit from the tree of life and the tree of understanding that in the middle of the garden? Disaut indunya, kami duai tau makai buah ari sebarang kayu dalam kebun tu. Tang Allah Ta'ala madah ke kami duai nak tau makai buah ari kayu ti ba tengah-tengah kebun tau ke negu buah kayunya ngai ke kami duai mati. Tang ke ularnya nyaut indunya, ndak seduai mati. What can we learn here, my brothers and sisters in Christ? By the same words we praise God. By the same mouth we praise God. We worship God. And sometimes, by the same mouth, by the same lips, sometimes we deceive people. Sometimes we say bad things about people. Now, when the serpent is able to convince Eve that they are not going to die, when they have taken the fruit and realized that they were naked, and when they heard God walking in the garden, what happened? They hide themselves. Lebuh seduai yang nemu seduai yang udah salah makai buahnya tadi, seduai nemu diri empu nadai berpakaian, seduai takut ke Tuhan. Nama pengawak seduai ya. Seduai ya ngelalai ke diri. This kind of attitude happens until today. After we uttered something bad, something that is a curse to other people, maybe something that we said something bad about them, we always try to hide ourselves. Kita suah ngerari ke No, I never say something like that. Nak aku kalau nyebut utamanya, that it must be wrong. Angka salahnya nadai aku kalau nyebut utamanya. We always try to find excuses, okay, for the wrong that we have done. Now, it is very important for us to understand this particular verse from verse number 1 to number 4. The serpent can speak. The serpent can talk. But once God realized that the serpent has done something very, very bad, wrong, he cursed the serpent. Ya nyumpah ular tu, Tuhan nyumpah ular. Nuan dekat ngerayap. Nuan dekat belayak ngau mensia. Now listen carefully. Starting from that very day, the serpent can no longer talk. Berengkah hari-harinya ular tu tadi ia nak nemu berjaku. What can we learn here, my brothers and sisters in Christ? When the serpent cannot talk, the devil or the spirit of darkness will use mankind for them to talk bad things, curses, and all those negative things. Lebuah ular tu tadi udah dihukum Tuhan, berengkah hari sarinya ular nak lagi nemu berjaku. Lalu lebuah ular nak nemu lagi berjaku, ular dikena kuasa pemetang. Ngenatai ke jaku tindak manah ngagai mensia. I mean, this is very important, my brothers and sisters in Christ. We don't see serpent talking anymore, but the spirit of darkness, they will use people, human being, to speak on their behalf, to betray people. So we need to be very, very careful with what comes out from our mouth. Nama tak disebut kita sangat-sangat penting. In Proverb Jaku dalam 18 ayat 21. Listen to this very important verse. Proverbs 18 verse 21. The tongue has the power of life and death, and those who love it will eat its fruit. Utai ti disebut nuan tau hidup tau ngerusak nuan. Nya alai nuan enda tau enda betanggungjawab ke utai ti deka nyadi ba nuan ketegal jaku nuan empu. You must be responsible. What you spoke, it is your responsible. The consequences of what you utter from your mouth, the lips, our lips, the fruits of our lips, we must be responsible. Okay, kita bertanggungjawab dalam utai tersebut kita. In Proverbs 18 verse 7 says, "The mouth of fools are their undoing, and their lips are a snare to their very lives." Lebuh orang ke beli mansut ke jaku, ia ngerusak diri empu, ia dipanjuk jaku diri empu. The fool, the mouth of the fool, that is the fruits of their lips, they are responsible for what they say. And their lips are a snare to their very lives. Okay? Nya alai, lebuh orang ke beli mansut ke jaku ia ngerusak diri empu, ia dipanjuk jaku diri empu. Menyadi ke dikerindu dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Today, we learn something very, very important about the fruits of our lips. Buah ke dihasil ari utai ke disebut kita. Kita enda tau enda berhati-hati ngau nama utai ke disebut kita. Amin. Haleluya. Puji Tuhan. Menyadi ke dikerindu dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Today we are learning about the fruits of our lips. What comes out from our mouth, whether it is good or bad, it is our responsible, it is our duty. Kita bertanggungjawab ke nama utai ke disebut kita sekali kita nya manah atau kita ke tersebut kita nya jai. In Ephesians, Efesus bagi 5 ayat 3 ngagai 4 nyebut utai ke disebut aku tu. "Neither should there be a vulgar speech, a foolish talk or a coarse jesting, all of which are out of character, but rather thanksgiving." Anang bejaku kamah, tau ke bejaku beli, tau kena senunuh bejaku laban utai nya enda patut. Tang beri terima kasih ngagai Allah Ta'ala. So instead of uttering bad words, foolish talk, vulgar speech, which is the fruits of our lips, instead of uttering such word, it is better for us to give thanks to God. Ari kita ke nyebut semua utai ti kamah, utai ti bejaku beli, utai ke enda senunuh, manah agi kita meri terima kasih ngagai Tuhan menyadi. Amin. Berguna amat. This is very important when we come together to mix around with people. I know my brothers and sisters from the Longhouse. Okay, when there is a festival, okay, people joke a lot. Lebuh bisi pengerami gawai ke orang ke kawin ke wedding in the Longhouse or even anywhere else. Tak ke ba endur ti bukai, people will joke. Orang rindu amat bebuti. But sometimes the joke or the fruits of our lips, something that comes out from our lips, sometimes it is something that is not nice. Suah ya utai ti enda manah ke disebut kita. So as we learn what is the fruits of our lips today, we need to be very, very careful menyadi dalam Tuhan amat. Amen. So when we are in a family, lebuh kita dalam keluarga kita, in our everyday life, make sure that what we utter, what we spoke to people, what we bless them, what we said to them, it is something that can build them up. It is something that is positive. Amen. To your colleague, orang ke bekerja dengan Tuhan, bless them. Say something good about them, which is the fruits of your lips. Amen. Ngagai bala indai-indai, say something good to your husband, to the husband, say something good to your wife, to parents, say something good to your children. Amen. Which is the fruits of your lips. The fruits of your lips, what comes out from you, they are able. They are able to see what kind of a person you are. Nama ti ke pansut, what comes out from your lips, the fruits of your lip, people will know what kind of a person you are. What character do you have? Amen. So menyadi ke dikerindu dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Anang membiarkan kuasa pemetang nesat ke kita. Do not let the devil to even set one feet to try to say something good to us, Which is not so. Anang ngasuh sitan tu aku sama tu bakal kenyebut utai ti manah ngagai kita because they try to control us like what happened in the Eden. They said the devil says, "No, are you sure you're going to die?" The deceiving spirit. Roh ti menyesatkan. It can comes out from our mouth. So be very careful, my brothers and sisters in Christ. In Ephesians chapter 4, verse 29, the Bible says, Do not let any evil talk come out of your mouth. Say only what will help to build others up and meet their needs. Then what you say will help those who listen." Efesus 4 ayat 29 nyebut anang mansut ke jaku ti jai. I repeat, anang mansut ke jaku ti jai tang semina nyebut jaku ti manah kena ngemansang ke pengarap orang. Bak maya ti patut ngambi ke jaku nya meri berkat ngagai orang ke ninga. Haleluya. Do not let evil talk come out of your mouth. Anang ngelak ke jaku ti enda manah. So today, as we learn and as we listen to the word of God, if we ever say something bad, if ever we utter something negative about somebody, our family, our children, our wife, our husband, we need to pray. Kita minta ampun ngagai Tuhan, kita bersampi. Amen. Because we do not want the fruits of our lips something that can hurt people, something that can destroy people, something that can dampen their spirit. Amen. Lepas kita ngai ke tadi utai ke disebut katanya tadi ngenusah ke orang, ngemedis ke orang, beri penanggul, nadai meransang orang. Today, as we listen to the word of God, aram kita sama bersampi menyadi. At the end of the service, let us pray for one another. Minta ampun ngagai Tuhan. Amin. Ke utai ke suah disebut kita, jaku ke disebut kita ngagai pangan diri, ngambi ke kita diberkat ke Tuhan. Now, tadi kita udah nyebut pasal nama jaku ke pansut dari mulut kita, what kind of words that comes out from our mouth. Now, if we look to Mark, to the book of Mark, chapter 11, kita merhati ke jaku Tuhan dalam Mark bagi 11. Let us go to Mark chapter 11 and see what do we have here. Now, we remember that when Jesus wanted to pick some fruit from that fig tree, but when he arrived at that fig tree, he found that there is no fruit. Kita ingat kalau Tuhan Jesus tika ngambil buah ari pun kayu ara tadi, lebuh ia datai semak ngagai pun kayu aranya tadi, dia ia nadai medak buah. Nadai medak buah dia lagi. Okay, nama tak kena sebut Jesus. Berengkah hari-hari itu nadai lagi orang dekat ngambil buah atau kemakai buah ari pun kayu ara tu. So Jesus cursed the fig tree. As a result of that, when the disciple and our Lord Jesus Christ, the next day when they came to that fig tree, the disciple realized that the fig tree withered. Pun kayu aranya mati. So what can we learn here, my brothers and sisters in Christ? It taught us that what we utter from our mouth, the fruits of our lips, is very, very important. If we say something bad, if we utter something bad, it will have bad consequences. If we say something good, if we say something favorable, it will bring good things. It will bring favorable things. Not only to us, ourselves, but to others. Now, what can we learn here, my brothers and sisters in Christ? When we pray to God, the Bible says we need to believe that what we have prayed for is answered by God. Dalam Bup Kudus pandang ke kita tadi, lupa kita bersampi, that is the utterance of our heart, our mind, the utterance of the words, the fruits of our lips. When we pray to God, we believe that God will answer our prayer. Amen. Kita harap ke Tuhannya tadi dekat nyawut sampai kita. Now, what I'm trying to say here is, my brothers and sisters, that what we say, what we spoke, is very, very important. It has power. The words have power. Amen. Jaku ke disebut kita tadi bisi kuasa. Like what Jesus spoke to the fig tree. Baka Tuhan Jesus ti berjaku ngepun kayu aranya tadi. Nuan enda agi berbuah, ada orang dekat makai buah hari berengkah hari hari itu. What he said to that fig tree came to pass. Nyadi. Nyalai today, my brothers and sisters in Christ, God is teaching us, what are you saying about your son, about your daughter, about your husband or wife, about your marriage, about your health, about your economy, about your business? What you call all these matters in your life is very important. If you utter something good, it will produce good result. If we say something bad, it will produce bad result. So the utterance of the words, the fruits of our lips, will determine the result. Amen. Nama tak kena sebut kitanya tadi dekat nentu ke nama hasil dia, nama result dia. My brothers and sisters in Christ, we are worshiping God of miracle, God that hear what we speak. Kita nyembah Allah Taala ti berkuasa, Allah Taala ti ngerja pengawal ti besai, Allah Taala ti ninga sampai kita. Amen. Every utterance of the words from our mouth, every fruits of the lips, He hear every single of them. Tuhan ninga setiap leka jaku ke depan sut dari mulut kita yang menjadi dalam Tuhan. We serve a miracle mountain moving God. Kita nyembah Allah Taala ti berkuasa indah bukit gunung. Ninga ke jaku Tuhan. So, this is another lesson that we learn, my brothers and sisters in Christ. Like I said, the fruits of our lips, it can be positive, it can be negative. Many a times people, your friends, your relatives, or whoever that you know, sometimes they will call you and ask you to pray for them. Suah kita bisi bala ti datang ke kita, telefon ke kita ngasuh kita bersampi ke sidak ya. Now today, this is a very important lesson. As we pray for them, lebuh kita bersampi ke sidak ya. Remember the fruits of our lips. If it is something good, it will produce good result. If it is something bad, it will produce something bad. So with faith, dengan iman, dengan pengarap, we pray for them. The utterance of the word, the fruits of the lips, we bless other people. Kita merekat ke orang bukai. Amen. So that is why, my brothers and sisters in Christ, I always encourage all of us to pray for one another. Seruran ngansak meransang bala kita bersampi ke pangan diri because that is the fruits of our lips. Lah banyak buah hasil ke pansut dari mulut kita, jaku kita. Amin. Anang lembau sampai menjadi dalam Tuhan. Haleluya. Haleluya. Jaku Tuhan seterusnya. Ke dekat di dengar kita sari itu. Ba Efesus Oh, we We go to Proverbs, okay? We go to Proverbs tauka Jaku Dalam bagi 13 ayat 3. Okay, we go to Proverbs. Very important lesson. In Proverbs chapter 13 verse 3, the Bible says, "Those who guard what they say guard their lives, but those who speak without thinking will be destroyed." Bejimat nyebut utai, kena nyaga seput diri. Orang ke bejaku enggau enda berunding, ngerusak diri empu. So the Bible is very clear. Those who guard what they say or what they speak, guard their lives. But those who speak without thinking will be destroyed. Jadi nama utai ke disebut kita nya tadi ulih jadi ke berkat ngagai kita. Tauka ya tadi ulih jadi tauka ngenatai ke pengerusak ngagai kita. So which one do we choose? We want to say something good or something bad? Definitely, brothers and sisters in Christ, we need to say something good. The fruits of our lips will continuously producing something good, something positive, something that encourage others, something that develop others. And as we gathered here today, this morning, kita ke gempuru pagi itu, let us encourage one another with the positive fruits of the lips. Okay, ngau utai ti positif-positif dalam jaku kita. Ba Mazmur 119. Okay, I don't have this on the slide, but later on you can read some of the verses that we can find in the Bible with regards to the fruits of the lips. Okay, sekeda ari jaku Tuhan ke boleh diperati ke kita ke berjaku pasal buah ke pansut dari mulut kita. In Psalm 119 verse, let me check first. In Psalm Mazmur 119, ayat 171. Okay. In Psalm 119 verse 171, the Bible says, "My lips shall utter praise when you have taught me your statutes." Okay, that is verse number 171. Verse number 172, "My tongue shall speak of your words, for all your commandments are righteousness." Hallelujah. Hallelujah. Mulut aku seruran nyebut tauka beterima kasih ngagai nuan Tuhan. Nuan udah ngajar aku adat nuan, udah ngajar aku perintah nuan. Lalu dilah aku dekat nyebut jaku nuan. My tongue shall speak of your word. So our lips, the fruits of our lips must always speak the word of God, because the word of God, for all your commandments are righteousness. Laban semua jaku Tuhan nya jaku ti meri peransang, jaku penghidup. Amen. So this is very important, my brothers and sisters in Christ. But Job, in Job 27 verse number 4, let's go to Job 27 verse number 4. What did the Bible says? "My lip shall not speak wickedness, nor my tongue utter deceit." Mulut aku deka ndak nyebut utai ti jai. Dilah aku ndak megak nyebut utai ti nipu. Hallelujah. That shows how important and how valuable, how great is the thing that we need to speak to other people. The fruits of our lips is very, very important. Last one. We go to Roman. Roman chapter 3 verse 13. Jaku ti penudi. Roman chapter 3 verse 13. Their throat is an open sepulchre. With their tongue they have used deceit. The patience of apes is under their lips. Try to read in Iban. Okay. Kita meda baca ku Iban, nama reti utai ke disebut ba Roma bagi 3 ayat 13. Roman chapter 3 verse 13. Haleluya. Puji Tuhan. The book of Roman chapter 3 verse 13. Let me read in Iban. Nyawa sida merangap baka lubang kubur ti enda ditutup. Sida nipu orang ngena dilah sida. Racun liur ular ti bisa di baruh bibir mulut sida. Now, this is very important. Okay? Now, those people who doesn't know God, who doesn't appreciate the word of God, they always cheat people. Sida nipu orang ngena dilah sida. They use their mouth to cheat people. The fruits of their lips is so bad that they use it to cheat other people. Sida ya nipu orang bukai. Racun liur ular ti bisa di baruh bibir mulut sida. It is as if that the poison from the snake is inside their mouth. Baka racun ular ti bisi dalam mulut sida, dalam dilah sida. So this is very important, my brothers and sisters in Christ. We need to safeguard our mouth, our tongue, our lips. Because whatever that we uttered, we spoke, it will only reflect what kind of a person you are. Nama utai ke disebut nuan, ke pansut ari mulut nuan, ti utai nya manah, tauka utai nya jai, ya ngambar ke sapa nuan ke sebenar ya. Yang lain menjadi ke dalam nama Tuhan sehari itu, jaku Tuhan ngajar kita, ngasuh kita berhati-hati dengan nama utai ke disebut kita. Ngambi ke kita boleh diperhati ke sekali ke kita yang maksud ke utai ti nyadi berkat ngagai orang bukai, tauka jaku kita nya tadi boleh mai penanggul penusah ngagai orang bukai. Jadi itu mai jaku Tuhan ke deka dikunsi ke ku bala kita sehari itu, menjadi ngambi ke kita bela mati ke, so that we be very careful with our mouth, with our lips, even with our thoughts and mind, our thinking. Because all these things, it will determine what comes out from our mouth. What is the fruits of our lips? If our thought, our mind, our thinking is bad, our lips will produce negative and destructive things to ourselves and to other people. Let us pray. Apai, kami berterima kasih ke jaku Nuan sehari tu ti ngajar kami bekeni gaya kami patut nyaga mulut kami, nyaga dilah kami, nyaga utai ke pansut te ke disebut kami, Apai. Awak ke kami jadi keberkat, semua te ke disebut kami jadi keberkat ngagai orang bukai, Apai. Tuhan, ampun ke semua penyalah kami ngelama tu enti kami bisi nyebut utai ti enda manah ngagai kami empu, ngagai ruang bilik kami, ngagai bini, ngagai anak, ngagai laki, ngagai kaban belayan kami. Tuhan, ampun ke semua kami, Apai. Lord Jesus, we have learned a very good lesson today, Lord Jesus, about the fruits of our lips. And Lord, we pray, Lord Jesus, that you forgive all of us, Lord Jesus, even now, Lord Jesus, as we remember some of the words that we have uttered from our mouth, Lord Jesus, something that is bad to not only to ourselves, maybe to our family, to the wife, to the husband, to the children. Lord, today, O Lord Jesus, this morning, O Lord Jesus, we humble ourselves before you. Forgive us, O Lord Jesus. Ampun ke semua kami, Apai. Awak ke Roh Kudus ngiring kami semua. Let the Holy Spirit speak to each and every one of us here this morning, Lord. Ajar kami, Tuhan. Ajar kami jadi keberkat. Teach us, O Lord Jesus, to be a blessing with what comes out from our lips, the fruits of our lips, O Lord Jesus, that can encourage people, O Lord Jesus. Terima kasih, Apai. Terima kasih, Jesus. Dalam nama Tuhan Jesus, kami semua dah sampai. Amin. Haleluya. Nya meh jaku Tuhan ke deka dikunsi ku bala kita pagi tu, menyadi ngambi ke kita belajar ke jaku Tuhan tu, maca ke diri empu baka sekedar ari jaku Tuhan ke bisi disebut aku tadi. Kita tak medak Mazmur 71 ayat 23. Mazmur 51 ayat 15 ngau jaku-jaku Tuhan ti bukai ba Psalm 40 ayat 3 mega ngau mayuh agi jaku Tuhan ke ulih dipeda kitai. Amin. So now let us prepare our offering. Kita sama nyedia ke pemberi kita ngambil ke nama Tuhan di kemesai di kemulia ke. Let us pray. Apai, kami berterima kasih ke jaku nuan pagi tu ti ngajar kami pasal bekeni gaya kami patut ngintu mulut kami, utai ke disebut kami Apai. Awak ke Roh Kudus nuan terus ngajar ngiring kami, Tuhan. Apai, itu kami deka ngenjuk pemberi tu ngagai jari nuan, Tuhan. Awak ke pemberi tu jadi ke berkat kena ngerembai ke berita manah nuan, Tuhan Jesus. Awak ke mayuh orang boleh nemu nuan mai juru selamat, nuan mai Tuhan. And Lord Jesus, as we prepare this offering, Lord Jesus, we pray that this offering will be a blessing to many people, oh Lord Jesus, that through this blessing, oh Lord Jesus, we will be able to share the good news about you, your kingdom, oh Lord Jesus. We pray, oh Lord Jesus, that you bless my brothers and sisters, berkati semua bala menyadi ke bisi meri pagi tu, Tuhan, bahkan kena sempat meri mega, Tuhan, merkat ke kami semua, Apai, ngambil ke nama nuan pegari, nama nuan di kemesai di kemulia ke Tuhan. And we pray, oh Lord Jesus, that your kingdom will continue to extend, oh Lord Jesus, not only in Bintulu, but to other parts of this nation, oh Lord Jesus. Terima kasih, Tuhan. Terima kasih, Jesus. Dalam nama Tuhan Jesus, kami semua dah sampai. Amin. Haleluya. Jadi nya meh sembiang kita baka selama mega announcement, every Monday and Friday night we have our prayer meeting. Unless there is something very very urgent, we will inform in the group. Kenti semadi mai bisi perkara-perkara ti besai alai kita kena gempuru bersampi hari 1 ngau hari 5. Otherwise, we will have the normal gathering on Monday and Friday night. Amin. Aku mega meransang menyadi dalam Tuhan ngambil ke kita sama terus bersampi ke orang ke dikelala kita, ditemu kita bisi nat ke pemedis, bisi nat ke penyakit. We uphold them in our prayer. Amin. Nyalai utai bukai pelebak ku nadai agi hari aku ti bisi dekat diberi dalam grup kita. Amin. Haleluya. Tuhan berkat ke kita semua, bertemu baru pada minggu ti dekat datai. God bless and have a blessed day. Amen.